اٹھو، اے میرے روہنگیا بھائی، اب ڈرنا نہیں، یہ آخری لڑائی ہے، اب پیچھے ہٹنا نہیں۔ ARSA زندہ باد، اب انصاف ہوگا۔ ARSA زندہ باد، یہ ظلم ختم ہوگا۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kessú dorhari hóbor, Arkanor hóbor, kessú Middle East or hóbor, incállah Rohingya zubanor mazé hoiyum. Te iyán mazé ekkán sára bizi de hísabe onorar muúntu ai no fari, mazorot. Alhamdulillah, hóbor to iín hár zagar mazé añára fair, fúnir. Te zibá inde time to time hóbora hóbori foóñsa, hóbora hóbori der sunnotor etobare Allah pake beggúnore jazaye khairat gorok, tarare Allah hedayat dok. Allah pake añára beggúnore hóboror fisali fori ahérator borbadittú Allah pake hefazot gorok. Amin. Mor hazrot ol, aziya añí kessú onorare zoruri hóbor. Aziya 25 tarik, conibar, 2025, 2025. Acanak Arakan Rohingya Salvation Army r uggwá group, 16-17 zon foijjonto asé tará. Tará mane ki round der diriya, patrolling gorer de. Gosto zehón gorer, acanak ettefakor uore muúntu Mog bagi almost tará gosto gorer de zaga iyan loire 1 kilometer, adha kilometer eddur dur óibo de. Muúntu Mog bagir ambush boi táke, tará híntu kessú group nili aiccí, 45 zon yato 45 zon foijjonto. Ze báiye añáre buzar, bái ibá hámica gun group ókkol loire hóbora hóbori raké tarár. Te bái ibáye añáre buzar. Añí buzar modde ki, koume yó buzon cis iyan zoruri. Te ze cisor hono guarantee nai. Añára onorar motor hono ekkán acá óile asé, yato beram foijjé, yato hono ekkán doctore juab di fele, yato hono ekkán hassa óiye. Lekin itarar motor hono ekkán guarantee nai. Hás gorí mujahidin ókkolor hotá homot buli. Tará group 16 zon zadde boktot uitará ambush ottú kessú manúic Mog bagi nili aiccí. Hákikot hona itará ARSA aiyé diyan, ARSA aiyé diyan itará yó hoi no fare. ARSA yó itará muúntu asé diyan hoi no fare. Zaga óiye de, añí onorar exact location añí hár video mazé no hoi de kiyólla. Kessú kessú cis hoi no fare. Ducmonolla mouka no fan. No buzó? Toi itarar inti 40 zonor uore asé hoó de yián zana za, ze báiye buzá dahár cis ín. Baki manúic to ambush ot mare. 10 zonna, 12 zonna group no aiyé de. Yato tará dusra hamla aiyé de, same zaga iyan mare, same location mare. Acanak amme samme zehón foijjé, héddur mare firing cúru gorí diye. Hon tará zin aiyér, háñçiyóre 10-12 zon ambush ot asé de tará alert ot mare ai zagói fan, huciyar ói zagói fan. Tarfore dunu torofottí cúru óiye firing. Maungdaw, Taungboror border or side ot mare. Zehón zobordos dunu torofottí zehón maramari cúru óiye, awaz, biyainnar awaz de hísabe Bangladecor zin niki BGB ókkolor border mare tará tainat ói táke, tarár hañsé foijjonto de awaz in za. Lekin ítara sai táke tomacá, éçe bútore hár rokomor awaz ókkol fúna zar hoó de yián zana giyé. Bodda hátiyar yó, gura hátiyar yó, bibinno rokomor hátiyar ókkol use goijjé. Kiyólla ítarattú yó jan basan forer, ítarattú yó jan basan forer. Ítara ítarar buka, ítara ítarar buka. E halotor mazé ARSA ítarar hóñc diyé, ítara marer. Zehón ítarar hátiyar zehón komzur foijjé, ARSAr ziín niki 16 zon foijjonto tarar iyán mazé fighter asé, alok alok zagattú ítarare same location or mazé alok alok zagattú command diyé, tarfore nicana goijjé. On the spot, sair fañs zon wasili jahannamor mazé foóñsai diyé Mog bagi. Lekin ARSAr íntú yó dui zon gáiyel óiye hoó de yián zana zar. Lekin maran mazé ambush ot asé de ítara yó, last or mazé ítara zehón mar hái giyé goi, ítara niliyóre dábilla buri thósain maijjé jan basaibilla. Lekin dábi goilla kucíc goijjé, ziín ambush or mazé boiccé, hátiyar furai giyé, mot bazar, honó ekkán cis nai tarallai. Tara ki goijjé, border or ekule foóñsiyé. Ónte BGB andadun firing cúru goijjé. Balki camp or mazé asé de maincé awaz iín fúinne. Beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé hoó de yián fúna giyé BGB r torfóttu. Yián ekkán beci cúndor din. Toi hákikot Bangladecor ziín niki BGB asé, tarar daitto ówa. Tarar border ore tara sóolon, hefazot goron, maye zendilla fuare hefazot gore, dud há de fuare, héndilla border ot táki de ziín niki army asé, iínor zimmadari nizor border ore hefazot goron. Zehón ítara ekka guli aiyér hátiyar só Mog bagi gin, tarfore inte mara loi wapes apuna zagat aigiyé. Inte ARSA asé, uinte BGB asé. Iya daibi no fare. Iya ARSAr muúntu zehón foóñsiyé, beggúnore wasili jahannamor mazé foóñsai diyé. Kessú gáiyel óiye, basibo de yián zana no zar. Ítarar bicéc mal gonimot ókkol faiyé hoó de yián zana zar. Yián óilde eggúa báiye añár hañsé inform goijjé, onorare añí cis yián zanai diyé de. Toi yar fore mor báiyain ól, iín to Arakan Rohingya Salvation Army r báiyain loire communication asé de ítarar update. No buzó? Lagatar iyán mazé 20 tarík, 21 tarík loi 25 tarík foijjonto lagatar maramari Arakan Rohingya Salvation Army r zedún hátiyaror group asé, ze zagat mazé asé, ei zagat mazé gonofatol maramari soler. Ar hoto bordac goríbo? Day by day mozlum ókkolor uore pressure der, zulum gorer, hanna sun, am civilians, ham bimar wala manúic ilaj goittó zadde, héndilla maincóre dóri mari félar. Kiyólla maijjot? Ibá ARSA de yíanolla maijjí. Hé, tarár Mog zehón more, moille mottor ki hoó, ibá civilians moijjé de, añárar Mog bagi moijjé de no, añárar cóndorasi moijjé de no. Kintu ARSAr part or hóbor. Mog bagiye ki hoiyóre duniyare zanar, cis yíanor mazé. Tarár ziín niki guru soroya ókkol asé, ítara guru solar. ARSA ye tarár inti eggúa maila fuaccó dóri félaiye hoiyóre, tará news or mazé yían propaganda félar. ARSA kúla hoi di félaiye de ki, ARSA target óilde Mog bagi. Mog bagir target óilde fura Rohingya. Yían mazé nazariyat or mazé de forok. Mog bagir fura target hon, fura Rohingya mor báiyain ól. Tuñí zará tabbe gorór Mog bagir fokkótti, tuáñra yían no báfiba de ki? Tuñí Borgua to no, Hindu to no, Mog to no, tuñí Rohingya Musolman to. Yían tuáñttú kiyal táka foribó. Yían tuñí taré sát dóro, tuáñre estemal goró, tuñí basi faro. Tuñí sát dogói no dogói tuáñr zorurot no de boktot tuáñre ar no lagibo, zendilla Rohingya tobaiyire sát, héndilla tuáñre yó tobaiyire sát de. Mor báiyain ól, gom gorí cis yían buzí loiba onora. Zará dalali gorór Mog bagir. Hé? Toi Mog bagir fura target óilde fura Rohingya, 40 lak Rohingya. Te yó maijjé, biyok song gorí félon, tarár target óilde. Lekin Arakan Rohingya Salvation Army zibá niki asé, Rohingyar hátiyaror party, ibár target óilde Mog bagi sirif. Civilians no. Ítara ziín niki tomul lagar, guru soroya ókkolore dóri félaiye, maila fuaccó dóijje, mari félaiye, ziín tomul lagar. Agar ARSA ye zodi marito, dórito, ARSAr sukor muúntu endilla 10 zon, 15 zon jongolot mara aiyé de tará, dargua haçito aiyé, sofor gore, saito taráre mari faitto. Kúla yíanor mazé message, ítara honó halotor mazé civilians or uore attack no gore. Kúla hoi di félaiye, tuáñra kúla ki gorí faribá? Solasol gorí faribá, tuáñrar ducmon añára no. Lekin Mog bagi tuáñrar zagat aiyóre zodi táke dóile, añára information fai dóile, tuáñra córi zaiba goi, balki tuáñrar jan basi fán. Itarar sóc edde itarar sóc. Mog bagir sóc, gandegi sóc. Mor báinol. Toi yián óilde mor báinol, Mog bagir torfótti propaganda. Kuccú añí tarar propaganda ókkolor news añí collect goijjí de héçe bútore. Zorurot de hísabe añí eçé onoráre hóbor igín zanai duwa. Hóbor yiánor mazé añára sai. Yiánor mazé índala Maungdaw, héndala mane ki, Maungdaw miyone uttorot ARSA ye maronor zoriya. Sai ki, mane motorcycle asé duwa, héndala sófor goréya, sófor goréya zon mori giyé goi, ARSA ye maijjé de yiánolla buli yore. Lekin ite hoito sadde ki Mog bagiye civilians ore maijjé de. Añí onoráre hoi félaiyi, ARSA target civilians no, lekin Mog bagir target fura 60 lak Rohingya. Hóbor yiánor mazé sai, Aikkafot mazé adda bana félaiye military. Kiyólla military plan, lamba plan. Military ti hári loi de cis ókkol, zobordosti loi félaiye de cis ókkol, tarar family ókkol dóri félaiye de cis igín, inolla buli tara te ehón fight goran farer, ítalla Aikkafot beci boro boro hátiyar ókkol use gorer hoó de yián zana zar. Awas ókkol beci foillattú boro, dui guna boddo boddo awas ókkol funa zar. Foilla cóñço hátiyar estemal goijjé, ehón boro boro hátiyar ókkol estemal gorer de yián zana zar. Ite mane ki, Tuminenge ite haram kori ite ki, so, uggwá mane ki, Butidongor mamala ziyán hoiya serin mazé Rohingya ókkolore ottacár ókkol goijjé, luo kore cópa goijjé, inore sóse gori billai Kulatamar torfótti, héndala kuzule ezzonore fake goijjé deriya, aiyére sagai, toi óito fare, tarar manúic tara thiañ diyóriyo, tarar añárar Rohingya komottí nai de, añárar Rohingya komor bútore añíyo así. Hé, asanor sáte hásil goitto sai, duk mehénnot sára añára hásil goitto no sai. Yián añárar komor ekkán beci osubida fittorot. Te itarar hár kom nangeiye partot mazé, se endala sipoiye partot mazé, hár ekkán partot mazé itarar manúic asé. Zare zetonot golaito sai, hetonot golai farer, hóborore so, ói diyanore no hobai farer, no diyanore hoi, ói bade hobai farer. Iín óilde logic mor báinol, lekin añára Allah hefazot goró. Toi yar fore mor hozrot ol hóbor yián mor añára sai, yián óiye de Mog bagir torfótti, foilla añí ziyán onoráre hóbor hoiyi, Mog bagi moijjé de igín, yián mare tara ki hoór? Hóde añára loiyóre hóde ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre fight óiye Bangladecor, mane ki, border side ot mare. Yáni tarar part ot mare likí de. 20 zon foijjonto añára ARSA re mari félaiyi, ancto zonor zokom faiyi, héndala añára tin zonore, mane ki, dóijji, héçe tin zon. Tara, sorry, Mog bagitti tin zon zokom faiyi, ancto zonore añára dóri félaiyi, en hoódde riya. 20 zon mori giyói. Lekin 40 zonor uore Mog bagi moijjé. Ere hoite maincóre zehénoré ki goré de, brainwash goré de mor báinol. Yián onora compare gorí, hóbor ek torofa hono loi no farir, dunu torofot onorattú sinam foribo. Kiyólla Mog bagi Rohingyar opposite hoibo de, hono halotot mare Rohingyar balagan no hoibo. Mar háileyo mar no há buli hoibo, tarar manúic moilleyo civilians moijjé buli hoibo. Yián añí onorare hoi di félaiyi. Toi héndala mane ki, lorai ibar zoriya buriyóre beci Butidongot mare borbad óiye de, damage óiye de, héndala beci tobahi óiye de, hér bútore mosjid edde gór 100 foijjonto militaryr hamla zoriya toba óiye, yián zana za. Maungdot mare mor hozrot ol, héndala Maungdo miyone Tongbaingot de uttorot mare ARSA ye am mane ki, guna sára bekosur maila fua duware maijjé de ere mori giyói goi. Hínti duwa morotfua basi ai faijje zokomor halotot mare, tara hoi dahai dere. Yián ekkán sarasol juta misa hóbor Mog bagir torfotti. ARSA kettó maribo maila fuaindare? ARSA kúla hoi félaiye. Iín añí onorare cúrut mare hoiyi, onora buzi faijjo. Lekin yián sarasol juta hotá, duwa maila fua ARSAr nicana mare mori giyói goi, dui zon zinda zokomor halotot asé, tara hoiye, en hoito sadde. Toi mor hozrot ol, yián mare hás goriyóre, sitte mane ki Chowpion mare kuwot homi zonor zoriya back gori félaiye hoódde yián zana zar, Mog bagir Canor mare fight gori félaiye. Chowpion mare to lagatar maramari soler, onora to hoi faror. Fottí din maramari no soler de zaga nai. Kiyólla izzotor uore háni. Benjamin Netanyahu zindala tar aifore cupa, decor aifore cupa, armyr aifore cupa, hindala di, Mog bagir. Yián mare mor hozrot ol, manúic ókkol Ziín niki suffer gore Mog ókkol, am civilians kettó suffer goille am civilians or uore kettó attack goribo. Hóde ARSA de RSO hóde miliyóre hóde mountains border ot mare. Héndilla mane ki manúic ókkolor suffer ókkol tuáñra bafma ókkolore húciyar gori dir. Suffer ki goijjó tuáñra? Húciyari gori goijjó. Hé? Suffer goitte ခရီး သွားလာမှု ဂရုစိုက်ကြရန်. Tuáñra beci húciyar goijjó suffer gorite. ARSA de RSO asé. Te tuáñra none hoiyódde ARSA de RSO re cíng gori billa buriyóre tuáñra kuwot zuraiyó, mane ki operation jari goijjó buriyóre. Tuáñrar maincóre tuáñra safety di no faror. Hé? Tuáñrar maincóre tuáñra safety di no faror. Te tuáñra kengori ARSA loi faribi? Foilla to tuáñra duizon accíl ducmon ARSA r. Ehón to tuáñra, tur duizon ói giyói tuáñrar ducmon. ARSA yó onti military. En no deki. Tuáñra ziín hoór yián sóiyi en no. Duniyai deker. Te yián mor báinol Mog bagi ókkole nizor public ókkolore húciyari der deri. Yián añára aiyí, índila sawe neiye cete mujong, índila hána lona loi duk fadde, hamel ala maila fuain ókkol, hamel zori zargoi, hána no táke dóile, to manúic kiyá no dibi, komzuri dibi goi. To tarar zehón koumor uore zehón muckilat aiyér, tarar to ocanti lage. Añárar koum ín hon hálot mare guzara gorer, ére asé de. Hár ekkán ciz mare tarar koum loi tara baba sinta gorer de. Anyway, yián mare abar Hozrot ol ar, aikká fot mare, ICRC mare, ICRC torfótti índila 1000 foijjonto gusa hána de, toilet tatti banai diye de yián zana zar, military ókkolor lai, zine zutor sáte Mog bagi ókkolore cíng gori fare, tarar hoiya huwa cisore wapes hásil gori fare. Yián mare Mongdor, Miyone town bai, yián mare de Mongdor uttorot mare, Kosong Chiro hóde zaga yiánot mare, zaga yiánor nam Kosong Chiro, Mog zuban loi diya. Nuwa Chong ni di, mane ki índila guru soroya. အမျိုးသမီးငယ်တစ်ဦးအပါအဝင် ရွာသားသုံးဦးအား Índila uggwá maila fua loiyére faijja tinzon loi ARSA ye dóri félaiye en hoito sádde. ARSA dóri hazi háibo. ARSA r mosús to manúic dóri rakón no. ARSA r mosús zalimor zulumoti ére asé de mozlumore basón. Yián óilde ARSA r mosús, ar hono mosús nai. Sorasor misá hotá. Yián mare hóbor, yián mare ရခိုင်ပြည်သူ mane ki Mog ókkol, pitu ókkole fain gore de rasta ókkolor zobin ókkol asé de, iín mare tuáñra gór bari no banaiba, Mog bagir torfótti elan gori diye diri. India ar de Bormar dormiyan mare héndila bibinno rokomor hátiyar ókkol import export gore de dóra foijje de yián zana zar. Yián mare mare Hozrot ol militaryr hamlar zoriya héndila လူမဆန်စွာလေကြောင်း ဗုံး, mane ki insaniyot nai, toi héndila thaik goronor zoriya Rechi Miyone hóde zaga yián mare, toi Sabrin Chiro hóde yiánot maila fua sairzon, aró mane ki areta 28 zon mori giyói, 20 zon foijjonto gail óiye de yián zana zar. Mandalay mareyo lorai zoriya site 40 zon PDF e, 40 zon foijjonto wasili jahanam mare foóñsaiye PDF e, 50 foijjonto hátiyar dóri félaiye, kobza gori félaiye PDF or torfótti zana zar. Thailand ot mare héndila မူးယစ်ဆေးဝါး ókkol, WY hóde ne, yaba hóde ne, မူးယစ်ဆေးဝါး héndila alcohol ókkol, drug ókkol héndila dóri loi zargoi de, transfer gorer de. အမျိုးသမီးနှစ်ဦး, duwá maila fuare dóijje hóde, gireftar goijje hóde yián zana zar. Yaba ókkol háñça deriya. Hóbor yián mare Thailand or torfótti añára Rohingya ókkol zin niki Bangladecor inditté Malaysia aiye, Thailand aiye, toi tará hondila gori ane de so, añárar kom gori no, in Borma kom, 700 foijjonto dóra foijje. Thailand or inti 20 din foijjonto tará ရက်ပေါင်း 20ခန့်အတွင်း 20 din foijjonto háñça rastat anai. Ar bái no. To morot endor to hono safe nai, morot endor to guli maro, maila fuaindor ki safe táibo zaga inoti. Tolla ma boin ókkol onora aile indala rastattí no aiba. Ziyán mare onor izzotor, onor janor, onor malor safe nai. To iín óilde mor Hozrot ol, Arkanor aziyar fura hóbor. Goto hali uggwá video añáre uggwá báiye di, RSO r fuain hodune ekkán indala jukuretti hánna sún guli marer, guzarer, Allahu Akbar hor. Macállah. Maro mor báiyain ól. Ehónor boktót mare mockari goré de bokto no. Añára onoráre ki gorí bol di. Maro. Onoráre añára bol diyum. Kiyólla drama gorór bokto ibá mare, ibá mare mockari goré de bokto no. Ibá zindigir sowal. Zindigir bík mager, wotonor bík mager thaim ibá mare kome. Tuñí kiyólla goligín fúçai félor héçe hánna sun. Hé, ekkán góror bútore goliyóre hánna sun. Hare mare ne, hare mare. Te dahó na tuáñra, ARSA r fuain ókkole mariyóre dahá de no. Te ítalla mor báiyain ól, ehón douribá endilla dour, ziyán goríba yían dahá zaibo. Ítara yar age gorí adot ói giyé de, fittorot félai no fare de. Allah taala hás goríyore añárar zedún aró héndilla hátiyar dóijje de party ókkol asé, taráre Allah taala sóiyi zagat estemal óibilla toufik douk. Amin. Toi mor hozrot ól, Gazar kessú update ahéri boktot mare onoráre añí zanai di. Gazat mare hósusan mongolbar lóti aziya takriban cónibar foijjonto, 5 din foijjonto uggúa dua lac di no fare. Israile bahana tuwar wapes hamla goríbilla. Lekin yián mare soktor sáte Donald Trump pressure diye Netanyahure. Hóbordar. Sare mikká nigarani gorér, yián añí nize baze sign goijjílam ceasefire. Ulta fulta no goris, Hamasore ehón tui sibi no faribi. Kiyólla zorurot hostage moragín gosa dibar. Te ehón filhal saf sutara gorér, ration ókkol zeddúr golam foitto eddúr no goler. Lekin ikká jong thánda óileyo Lebanonot mare fottí din gula barut ókkol fúçat asé, hone Israile. Te mor hozrot ól, in beggún aziyar Middle East or hóbor lamba gorí asé, añí bettán mare onora buzí faro fán, kessú Filistinor update wagera. Toi West Bank ot mareyo kobza gora hono no home, kobza gorat asé. Lekin duniyar nozor West Bank ot mare. Allah taala añára za hoiyí sóiyi gán fúni amol goríbilla toufik douk. Ahéri boktot mare onoráre ekkán añí onoráre sobor, soboror sáte Allah subhanahu wa taala ki modot goré de. Hono ekkán tuñí zodi musibotot foijjó, perecanit foijjó, yíanor mare tuñí sobor goró. Aijja añára sobor no gorí, cíkayot agoti gorí félai. Uggúa mani ki mas maroiya, mas maitto giyé doriyar mare, acanok andár ói giyé goi. Andár ói bade tufan ai giyé goi. But naddi uñt ói giyé goi, teyó fanir mare báci giyé. Te biyóñcor halotot tattá hátot mare accíl, te ehón dhila gorí kulot mare foóñiccé. Zehón te húñc óiye, sare mikká zehón suke sar, añí foóñiccí hoçé? Eçé to uggúa insanor abas nai. Yá keén óibo? Añí zai en keéngorí? Allar hañsé te dua goijjé, "Ya Allah, eçé to insan nai, Allah, tui añáre zai faribilla rasta gorí de." Dua gorér fottí din. Tattí mane ki? Fottí din dua gorónor fore ite hoódde, ar to rasta nai, Allaye kobul no gorér. Lasot mare ite, ar to zindigi eçé goram foribó, zaibar hono option nai. Ekkán diyan mare ai foóñici giyé, ziyan mare insan nai. Ekkán baca baindite. Há, iyan mare guzara wagera gore, mas tas dóriyore, ane faik-tak mariyore guzara gore. Lekin arek din te mas maitto giyé de boktot mare tar baca iyanotte oin dóri uiththé. Te te mas maitto zadde zagatte diker oin dórer diyan. Deki bade te duri duri aicce sadde te beci duk mehénnot gori banai de ekkán cukuri zoliyore rak ói zargoi. Hétore mare Allar hañsé fat tuille, "Ya Allah, totte maiggílam modot, tui Allah modot no do tare. Ya Allah, eçé guzara goríbilla buli ekkán gór baindilam. Ya gór ganíyo tui zolai diyot Allah. Ya goríyon ki?" Acanok dua goijjé óiye de hétore mare insan hodunor abas fúna aiyé. Insan hodunor abas fúne de. Duri duri zaiyóre zehón saiyé goi, businessman te zar hodun lok faiyé, só hazoinna group but loiyóre. Itar dil beci dhoóñr ói giyé goi, hétore mare ite fusár gorér de, "Tuáñra ikká kiyólla?" Hoódde, "No, añára zaidde boktot mare, añára oin deki, añára taijje deki, añára modot lager falla hoiyóre, oin loiyóre añárare dhaker falla hoi, añára eçé aiccí. Oin deki añára eçé aiccí." Hétore mare ite Allar hañsé sejida gorí, "Ya Allah, tui maf gorí de. Allah, tu dena chahta hai to, Allah, tui dito sódde óile, bout rohomor goríyore do. Allah zehón dito sá, basaito sá, hono ekkán jinis tuáñre dañre dito sá, sirif torika forok, cisiyan hámaka Allah pake dibo. Lekin añára zoldi ummid hárai félai, sobor no gorí. Te corminda ói giyói. Agar gór yián zodi no zolaito, ite zai faitto na insanor zagat, haiwanor zagat mare guzara goram. Aijja añárar sáte ecók mamela ókkol. Dua gorí, Allah no der kiyólla hoi dua ar no gorí. Fottí din gorat táhon foribó. Tuáñr zetókkon cis yián no fo, etókkon gorat táhon. Ziyára ummid hárai félai, sobor no gorí, tuáñr bái no. Ítalla Allah zehón dibo, ehón añárattú woton loi félai diri. Tuáñr ma, tuáñr boin, tuáñr bái, ar niya goijjé diri taralloi. Lekin buzáiyon malikore sobor gorí, malikor diyar intezar gorí. Lekin hon rasta loi dibo malike, en malike behétor hoi fare. Muckilor halotot mare malikore dóri rakán foribó añára onorattú. Endilla mane ki uggúa hóron beci piyasor zoriya, fanir tirasor zoriya foran nilibar bokto óiye goi. Allar uzu saiye, Allah tui fani hab. Januar. Monti fani deki. Kúci cima sára. Endilla kúci óiye cima nai. Fani bana hábile mukot de de Allar cukuriya gorí. Háitonot hóronore tir dóriyore ekzone cikar gorí bile toiyar ói giyé. Hóronor suk tiror uzu giyé. Ehón to insane tuáñre cikar goríbo. Daddakka saiye dabille rasta. Sadde bak. Kintu bake cikar gorí bile huciyar ói táke. Duni mikkattí basibar rasta nai. Mumor rastare sai, jongol. Jongolor uzu dagi fari ni. Sadde jongol yó rak ói giyé zolibar. Jongol yó gúra zoli rak ói giyé. Hétonan mare. Allah tui ek torofan mare. Ladde cis yián dot, hiyar fore. Hiyar fore tui azmot. Añár to mossus fani hon. Te Allah, tottí to fani maiggi di, duni mikkattí to ducmon. Hétonot uggúa niyos loiye hóirone. Allah, tui ziyán fosón gorot yián. Tui ki goijjé? Aiccí de tui fani háite. Mossus fani hon. Endiyó moriyum, hái bade moriyum. Lekin Allar uore ummid rakí. Fani háiye, acanok Allar rahamot joshot mara giyé. Hétonan mare, zor, tufanor zoriya jongol gúra oin dóijje din beggún biziyore oin nefi giyé. Yar fore tir alaiye, tir cúru gorí di félaiye mara. Hóirone zehón fani cúru goijjé há. Boiyaror zoriya, batacor zoriya, tir zaiyore bakor ranot zai foijjé. Etonot bage dikké tir hunte aiccí, bak hóde iba joldi hárore no mane. Ítare lora cúru goijjé cikar. Duni zon ek torofot mare, ite ítare lorar, zaiye goi ítara ekka. Unte oin nefi giyé goi. Inte hóirone holla tuli sadde, duni mikka. Aijjó kela zinda añí, añáre to aijjó cikar no gore. Tir alaiyó nai, bakiyó nai, muúnti sadde oiniyó nai. Yián mare ki buzaito saidde mor bái? Allah subhanahu wa taala uore añárattú ki goram foribó? Borosa rakam foribó. Hár halotot. Woton aziya no der diri Allah, haliya no der diri. Lekin Allah pake hámaka añáre no dileyó, añár nosolore Allah pake añár wotonore wafes no dibo né. Añár arzu aina furai no fari, añár nati futi ókkole furai no faribo. Lekin añára sobor goitto no sai. Ehón óile ehón añára jolbazi goitto sai. Ehón gañra kuri ehón fani háito sai. Ehón gañra kuri ehón fani háile fani bul. No buzó? Fani buon foijjonto, sorot on foijjonto, nomel on foijjonto intezar goram foribó. Mor bái no. Allar hár hamor fisótte ki asé? Hekmot asé. Jolbazi ham óilde cóitanor ham. Ítalla mor hozorot ól, añárare Allah pake sobor ata gorok. Añí buzí de ki, añí óite onora óite bout kessú last part yiánor mare cíki faijjí buli Allah pake añárare e motafik amol goríbilla toufik dok, sobor ata gorok. Allah pake añárar mozlum ókkolor right ore joldi te joldi wafes ata gorok. Añárar freedom fighter ókkolore Allah subhanahu wa taala asmani zobini modot ata gorok. Amin. Añárar Abu Ammar Jununi óite tar sati ókkolore óite Allah pake joldi te joldi reha formok. Amin. Tarar sehetot Allah borkot dok. Amin. Onorar bai Shabbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.